أحبك يا الله في الفقر والغنى. أحبك يا الله في اليسر والعسر. أحبك يا الله في الفقر والغنى. أحبك يا الله في اليسر والعسر. أحبك في دقات قلبي وأنسه، فحبك زاد الروح في سائر العمر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ودام النفع في الدارين، آمين. رضي الله عني وعنكم. وقال رضي الله عنه: نواقض الوضوء أربعة. الأول الخارج من أحد السبيلين إلا المني. الثاني زوال العقل إلا بنوم الممكن مقعده من محل قعوده. الثالث التقاء بشرتي الرجل والمرأة الكبيرين الأجنبيين من غير حائل. الرابع مس قبل الآدمي أو حلقة دبره ببطن الراحة أو بطون الأصابع. Kemudian bermula ini adalah nawaqidul wudu, segala perkara-perkara yang membatalkan wudu. Pertama adalah sesuatu yang keluar dari salah satu kubul dan dubur, kemaluan muka atau kemaluan belakang. Ya lah, ma'ruf sudah, apa aja nang keluar dari kemaluan, maukah basah, maukah cair, maukah kering, maukah batu, keras, batal wudu. Kecuali mani. Mani itu kada membatalkan wudu, tapi mewajibkan hadas akbar, mewajibkan mandi. Kecuali kalau misalkan mani itu keluar dua kali, kaya apa tu dua kali? Misal dua laki bini bahubungan, tuntung bahubungan, ya kah? Mani laki itu masuk di dalam kamaluan bininya. Lalu si bininya itu tuntung mandi, bawudu, apa, tiba-tiba keluar mani laki bekas nang tadi, batal wudu. Tapi itu jauh, jarang terjadi, sulit terjadi. Batal wudu si binian tadi. Kenapa? Karena mani nang keluar dari kemaluan inya itu mani urang, lain mani inya. Itu kejadian itu kan jauh. Biasanya orang sudah tuntung bergerak sedikit, apalagi mandi, sudah biasanya keluar sorongan tah, kada sampai nang tuntung mandi belum keluar aja lagi, ya lah. Jauh tah. Apalagi gambaran kedua tu jauh jua. Lakian sudah keluar ampun inya, lalu inya masukakan pulang ke dalam kemaluan inya, lalu habis itu keluar lagi. Yang bekas dimasukakannya mani tadi keluar pulang. Itu mani nang keluar itu membatalakan wudu. Jauh lagi tuh, kemungkinan terjadi itu terlalu jauh lagi. Tapi itulah hebatnya ahli fikih, ulama fikih. Mereka selalu mencakup, maulah gambaran, semua gambaran maukah jauh atau hampir mustahil. Nah, dan terbukti kira di suatu saat di zaman yang berikutnya berapa ratus tahunkah terjadi, misalnya berapa abad, 1000 abad dahulu Hijriah nih, 1000 abad, 1000 abad, 1000 tahun, 10 abad yang lalu, ulama fikih membicarakan, andai kata seseorang sampai ke beda negara dari sini ke Syria dalam sekejap mata atau di dalam berapa kejap mata, yang biasanya orang berbulan-bulan kawa sampai di dalam seminggu atau di dalam sehari, maka tetap boleh baginya jamak kasar sembahyang. Nah, ternyata entah berapa abad atau berapa ratus tahun imbahnya ada pesawat, ada dan lain-lain, ya lah. Nah, jadi itu ya lah hebatnya ulama fikih. Nah, kedua yang membatalkan wudu adalah hilangnya akal. Hilangnya akal ni entah inya pingsan atau mabuk atau gila atau guring. Ya lah. Apa hubungannya garang akal lawan kamaluan? Ya kah? Karena ketika hilang akal, khawatirnya ada nang keluar dari kamaluan dubur, takantut kah, inya kada sadar. Itu aja kan alasannya. Karena itulah ada yang madahkan kada batal sebagian mazhab, tah lain Imam Syafi'i ini, Bang. Jar Rasulullah, "Al-ainan wika'us sah, faman nam falyatawadda." Dua mata itu ibarat penutup botol, botol itu diibaratkan ke kemaluan dubur. Ketika mata itu tertutup, maka seakan-akan penutupnya kemaluan dubur itu terbuka, lalu rentan bakantut, inya kada tahu. Nah, faman nama, siapa taguring, hendaklah ia berwudu. Nah, jadi orang mudah aja membedakan mana pingsan, gila, mabuk, ya kan? Guring lawan ngantuk. Guring kah tadi? Kada jar, bakelap haja. Nah, ini pertanyaannya, bakelap ni guring kah kada kah? Jadi menyambat kada. Nah, bakelap ni nah, bisa jadi guring, bisa jadi hanya mengantuk. Apa? Jadi lamun orang bakelap satumat, bah itu anu, bangun, apa tadi? Anu, aku tadi guring kah? Batal kah wuduku kada kah? Mun teguring berarti aku batal, mun ngantuk haja kada batal. Ya kah? Ragu-ragu nih. Maka dianggap batal kada? Dianggap kada batal. Dianggap tetap bawudu, kada batal. Tapi masalahnya itu orang sunnah tetap, ya lah, tetap sunnah inya berwudu. Tapi mun orang handak yakin bujur, karena disyaratkan menurut mayoritas atau pendapat nang paling kuat bahwa disyaratkan kita itu bawudu yakin bahwa kita batal. Jadi handak membedakan kaya apa guring lawan ngantuk. Masing-masing ada tanda. Biasanya tanda itu kan tanda tadi pang lain patokan. Apa tandanya orang guring? Temimpi. Kaya apa tandanya orang apa? Jadi tanda aja lah, bisa jua orang teguring kada temimpi ya lah. Tapi lamun orang temimpi, berarti pasti sudah teguring. Ya lah. Tanda ngantuk pang apa? Tanda ngantuk, inya mendengar suara orang bapander tapi kada paham, mendengar suara berisik sekelilingan tapi kada paham. Nah, itu ngarannya ngantuk ham. Banyak orang menganggap itu guring, padahal itu masih akhir batas ngantuk, parak guring kan sudah. Mun kada mendengar lagi bicaraan orang luar, itu bisa jadi guring. Mun niat apa, tanda kuat atau tanda kuat bahwa inya guring adalah temimpi. Kaya apa lamun kita, jadi misalkan nih, kita kada harus ingat bahwa kita temimpi, kita terbangun, terbuka mata tah, tiba-tiba terkajut. Terkajut itu tanda kita ini temimpi, buktinya terkajut. Apa aku tadi temimpi? Kawin tiga sudah. Ya, soalnya seikung aja. Nah, ya kan takajut. Mun orang takajut tuh kan berarti tamimpi. Nah, lamun inya, nah, gitu. Itu bangun. Nah, kada takajut kada, ada kemungkinan inya kada taguring. Kelep aja. Nah, jadi yang dikatakan guring itu adalah apa, yang dikatakan guring nang membatalakan wudu adalah nang guring nang bujur-bujur yakin sorong bahwa kita itu guring. Nah, jadi orang gila, apa, orang bawudu kegilaan batal, mabuk batal, ya lah, pingsan batal, guring batal. Kecuali guringnya urang nang rapat pantat inya, kedudukan inya dengan lantai. Karena lamun inya duduk, apa dalilnya ya? Karena riwayat dulu sahabat mahadangi sumbahyang asar kah subuh kah? Mahadangi qamat, badudukan di masjid, musuh apa, basandar nah. Pas qamat bangun ai langsung inya sumbahyang. Nah, lalu dijadikan dalil bahwa kalau inya guring nang dalam keadaan duduk nang rapat burit inya dengan lantai, maka itu kada batal wudu. Tapi sunnah tetap inya bawudu sunnah. Itu pun disyaratkan orang nang itu, orang nang apa, paawakannya itu standar aja, lamak banar kada, kurus banar kada. Kurus tapi kada kurus liwar, apa, luar daripada normal, kurus karing banar. Orang kurus karing banar biar inya duduk basila kaya ini gin, tulang aja nang menyentuh lantai, gampang kira-kira terbuka lubang burit. Atau orang lamak banar, limpat lamak banar, nah itu bisa memantul kira-kira pang. Intinya jar di dalam kitab, bisyarti an yakuna mu'tadilal khilqah. Syaratnya orang nang guring nang kada batal wudunya karena duduk merapatakan lantai dengan kedudukan inya, itu inya paawakannya masih standar atau sedang-sedang. Ya kah? Intinya tetap sunnah kita bawudu dalam keadaan apapun, ya kah? Supaya keluar bujur daripada khilaf ulama. Nah, bahkan kaya itu tadi, bahkan di dalam qaul nang paling asah itu, mazhab Syafi'i itu kaya ini. Urang, nah ini supaya kita tetap bawudu, usahakan urang nih ragu-ragu, aku ini batal kah, kada kah? Aja sudah bawudu. Nah, waktu bawudu, inya ragu-ragu. Sesudah tuntung wudu, sakalinya ketahuan inya, entah dengan cara orang lain madahi atau inya sorong ingat yakin, oh ih leh aku tadi bakantut leh sebelum bawudu, ih. Nah, tapi inya sudah bawudu, tapi bawudunya dalam keadaan ragu. Maka asal apa, qaul nang paling kuat itu bahwa batal wudunya. Ulangi wudunya, wudunya kada sah karena inya bawudu dalam keadaan ragu. Makanya dalam keadaan ini ada pendapat yang kuat jua balawan, tapi kalah kuatnya, padahal tetap sah wudunya walaupun inya bawudu dalam keadaan ragu. Tapi tadi nih, al-ihtiyat, berjaga-jaga, sunnahnya tetap bawudu tiap kali, apa, bukan bawudu, membatalakan wudu. Ya tadi sudah kita bahas dahulu. Pokoknya ketika kita ragu-ragu batal kada, batal kada, batal kada, ulah supaya batal, japai apakah? Anu, makan apakah supaya bakantut? Ya. Japai apakah, ya lah? Menggaru apakah? Batal lah, ya. Nah, nyaman bawudu imbahnya. Nah, lebih yakin lah sudah. Ketiga, yang membatalakan wudu adalah bersentuhan dua kulit atau menyentuh salah satu akan kulit lain antara laki-laki perempuan yang sama-sama baligh atau sama-sama ganal. Apa artinya ganal? Artinya sudah memancing, mengundang syahwat. Pian lakian menjapai binian halus, binian halus ini mun dilihat saking halusnya, manusia normal kada harapan nafsu. Nah, itu pian menjapai kaitu kada batal. Binian kaitu jua menjapai lakian halus nang kada harapan. Itu mun standarnya normal, normal kebanyakan urang kada harapan nafsu melihat kamanakan halus 2 tahun, 3 tahun. Ya kan? Bahkan mun urang kira-kira 5 tahun, intinya tuh yang dilihat lain umurnya, yang dilihat itu paawakan. Umurnya 6 tahun tapi kaya balu sudah. Wahini pian ngeri-ngeri, sudah umur 8 tahun ya banar, anak tiga. Jadi yang dilihat tuh paawakannya, dilihat nih halus nih, kada mungkin. Normalnya mah apa, tabiat manusia nang normal kada tertarik. Lamun ada nang menyalahi normal kaya wahini, kuitan markosa anak, kuitan markosa kuitan, eh, kuitan anak markosa kuitan, kemanakan, dangsanak, anak kandung, kegilaan itu sudah. Itu urang sudah gilaan. Itu urang kebanyakan, no, kebanyakan menuruti nafsu-nafsunya tarus, akhirnya jadi keluar dari batas waras. Nah, ilah, nah, tanpa kain basentuhan dua kulit laki-laki perempuan yang sama-sama ganal sudah, kada mesti balig lah, yang penting sudah ganal. Ganal itu apa tadi? Sudah cukup umur untuk mengundang syahwat, cukup fisik untuk mengundang syahwat, dan kadada pembatas. Pembatas apa tadi? Kain dan sebagainya. Nah, dalam masalah ini perlu kita jua tahu pendapat lain, barangkali kena suatu saat kita terpaksa. Mazhab Syafi'i itu intinya batal dua-duanya, yang menyentuh dan yang disentuh, lakiannya atau biniannya, dua-duanya. Ada pendapat nang kuat jua tapi masih di bawah pada nang paling pertama, bahwa yang batal tu yang menyentuh, yang disentuh kada batal. Barangkali pendapat ini hanya untuk diketahui, jangan dipakai kecuali darurat atau terpaksa banar. Wayah apa pian terpaksa? Pian tawaf kah? Umrah nih, tawaf. Tawaf tu tercampur lakian binian. Memang banyaknya binian pakai seawakan, kalu terjapai batis, batis pian bajalan badasakan, basasakan kaitu, tersipak batis binian, batal wudu mestinya. Mun pian menyentuh, mun pian yang disipak urang, pian yang dijapai urang, urang nang batal, kita kada, lamun maambil pendapat cadangan tadi. Jadi ini jangan dikisahkan ke orang lain lah. Seperti ba-handycam, bro. Jadi, nah, bahkan mazhab Imam Malik kadada nang batal selama kadada bersyahwat. Kalau menyentuh lawan jenis pakai syahwat, nah, itu hanyar batal. Mun kada pakai syahwat, kada batal. Artinya bulih haja. Jadi lamun ada ulama atau siapa inya bersalaman, kitanya kada usah buruk sangka, orangnya nang harus buruk sangka lawan diri sendiri. Yakinkah ikam kada bersyahwat? Nah, yang penting kita kada perlu beranu tah. Mazhab Abu Hanifah malah kada batal sama sekali. Bersyahwat kah kada kah? Kada batal. Dua lakian, kadada dalilnya jar sidin. Nah, beda ayat, beda memahami ayat Quran, akhirnya beda pendapat. Intinya itu rahmat dari Allah Ta'ala. Nah, jadi bahkan dahulu di negara-negara kota dingin banar, nang dinginnya tuh berapa minusnya, kada tahu dinginnya tuh. Yang dingin banar di negara-negara yang dingin banar, sebagian ulama Syafi'i dulu mengambil pendapat Abu Hanifah, inya jadi imam masjid, imam sumbahyang lima waktu. Kadang kena bininya, binian ni kadang terjapai di rumah basinghaja. Sarik inya, artinya pusang. Ikam nih maulah aku batal wudu tarus, maka aku kena harus bawudu pulang, kena bawudu pulang, harinya dingin. Atau banyunya sedikit atau harinya dingin. Ya, Pak. Lalu akhirnya maambil mazhab Abu Hanifah. Tapi jangan, kalau orang handak maambil mazhab lain harus wudunya sama kayak mazhab yang lain, lengkap. Kan jar kita semalam sudah apa? Mazhab Imam Malik, misalnya orang bawudu tuh apa? Wajib bagosok, wajib mualat. Ya lah. Apalagi syarat-syarat nang lain, Imam Ahmad bin Hambal apa syaratnya? Bismillah kah apa? Itu harus. Nah, jadi mun handak maambil pendapat yang lain di dalam membatalkan wudu, harus wudunya gin sama kayak mazhab buhannya. Itu tadi. Cuman intinya tadi kita masih ada kaul cadangan tadi bahwa yang batal yang menyentuh, bukan yang disentuh. Tapi tetap tadi kita berhati-hati, maaf, apa, mu'tamad yang diunggulkan, yang dijadikan patokan utama mazhab kita itu yang diambil, yaitu batal keduanya. Ngalih nih kadang orang hanyar kawin nih katuju baajakan. Ih, nang laki handak sumbahyang, nang bini mah, ya lah. Nah, Ar-rabi', ya kah? Itu tadi masalah min ghairi ha'il tadi. Intinya bersentuhan. Nah, jadi bersentuhan ini beda lawan yang ada di bahasa kita nih lah, kita kekurangan bahasa. Di dalam bahasa Arab ada yang namanya lamas, ada yang namanya mas. Lamas itu dua orang beda kelamin, ya lah, beda jenis kelamin. Batal sebagian awak. Entah pian menyentuh pakai tangan, entah pian menyentuh pakai siku, pakai batis, pakai tumit, pakai kepala, pakai talinga, hidung, batal, ya lah. Adapun syarat apa, hal yang keempat yang membatalkan wudu, jarnya mas. Nah, mas itu kita menyentuh dengan telapak tangan kita atau bagian nang luar dari telapak tangan dan jariji kita akan kamaluan lingkaran dubur atau batang kubul, batang apa, batang zakar, batang zakarnya. Nah, ini batang zakarnya. Ini anu, apa itu, dua bigi apa tadi, lato-lato tadi, itu termasuk di dalam batang. Itu yang diambil pendapatnya. Di luar daripada, di bawah daripada bigi-bigi tadi, lato-lato tadi, biar pian japai kaya apa, pakai telapak tangan kada batal. Mintu jua bagian kemaluan dubur. Yang batal itu hanya lingkaran atau pipinya lubang burit. Kalau buritnya nang pian japai, biar kaya apa kah, pian ulah terbang kah, batal lah wudu? Kada batal, ya lah. Dan itu pun batal tadi, menyentuh kemaluan dubur atau zakar tadi kalau pakai telapak tangan bagian dalam. Nah, ini bagian dalam, ini bagian luar. Kaya apa jar dalam dan luar? Ketika pian manyampukakan dua tangan pian, nah, napa nang terlihat? Nang terlihat dari, nang terlihat oleh mata itu namanya bagian luar. Mun nang kada kelihatan berarti itu bagian dalam. Nah, bagian dalam ini nang maulah batal wudu ketika pian memegang ini. Kalau pakai ini atau bagian ini, nah, ini nih, anu, apa, tepi-tepinya ini kada. Jadi misalnya kayak ini aja, sebetulnya ada bah, tapi hati-hati kalau Itu jadi mun asa gatal pakakas anu pakai siku aja menggaru. Iya kah? Asa gatal ya lah. Insya Allah kada batal wudu ya lah. Nah, jadi nyaman tadi. Massu qubulil adami, ya kah? Au halaqati dubrihi bi batnir raha au butunil asabi. Itu tah tadi ya lah. Nah, tadi tertinggal sedikit ya kah? Ya, jadi yang ketiga tadi, dua lakian, apa, laki-laki perempuan bersentuhan antara kulit keduanya, dua-duanya itu sudah ganal, artinya ganal itu artinya fisiknya itu sudah mengundang syahwat, normalnya manusia tanpa pembatas. Ketiga pulang ajnabi, artinya bukan mahram, bukan perempuan yang haram dinikahi. Kalau binian yang haram dinikahi, itu kada batal wudu, ya lah. Siapakah binian yang haram dinikahi? Ada tiga golongan. Ada yang haram dinikahi karena keturunan nasab darah, ada yang haram dinikahi karena susu, anak susu dan lain-lain, ibu susu dan sanak susu, susu macam-macam. Ada pulang golongan yang haram dinikahi karena hubungan pernikahan, ipar-iparan, mertua-mertuaan dan lain-lain. Tapi itu lebih baiknya dijelaskan kena aja pas di babun nikah. Bab nikah kena membahas siapa binian nang haram dinikahi secara permanen. Itu yang batal wudu. Itu yang kada batal wudu mun dijapai. Selain daripada itu, batal. Itu tadi. Wallahu ta'ala a'lam wa ilmuhu ta'ala ajallu wa ahkam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hikmatul ashiratu ba'dal mi'ah, wurudul amdad bihasabil isti'dad wa syuruqul anwar ala hasabi safa'il asrar. Kemudian hikmah yang 110 dan hikmah yang 111. Al-ghafilu idza asbaha yanzuru madza yaf'al wal aqilu yanzuru ma yuf'al, madza yaf'alullahu bihi atau ma yuf'alu bihi. Hikmah Ibnu Athaillah Sakandari yang 110 ini berbunyi bahwa ini menyambungi yang minggu lalu, memperjelas. Jar kita semalam apa? Setiap makhluk hamba Allah, manusia, ya kah, mempunyai keinginan, kehendak, cita-cita, angan-angan. Ya lah, masing-masing tergantung napa hobinya. Orang awam, bukan ahli ibadah, yang inya pikirakan adalah pemberian Allah berupa dunia dan fasilitas dunia. Orang baibadat, kebanyakan mereka berangan-angan atau berharap dari Allah, memikirakan fokus, mengharap, menunggu, mewanti-wanti apa, diberi kesaktian, entah diberi kesaktian, diberi dunia dengan cara kesaktian, itu buhan baibadat, buhan penambahan banyu tah. Kaya apa sakira misalnya tak batu jadi berlian, kaya apa anu amas mangiau inya, aku di bawah pohon ini, ambil makasih. Misalnya apa? Intinya atau diberi Allah Ta'ala kasyaf supaya kawa melihat urang tembus atau bisa pindah-pindah tempat. Orang alim pulang misalnya atau orang suluk, inya berharap misalnya dibukakan Allah Ta'ala ilmu-ilmu laduni dan lain-lain. Intinya setiap kalangan, setiap level manusia itu punya permintaan atau punya mengharap pemberian. Nah, pemberian Allah Ta'ala dan kita semalam itu adalah sesuatu yang pasti sudah didapat. Mun kada di dunia, pasti didapat di akhirat. Sedangkan wirid, usaha untuk mendapatkan itu hanya ada di dunia. Habis dunia, habis kesehatan, kada kawa lagi sudah menggawi wirid tadi atau usaha untuk mendapatkan itu. Lalu jar sidin, padahal wurudul amdad, datangnya pemberian-pemberian Allah Ta'ala tergantung kesiapan si hamba yang menerima. Dan terangnya cahaya-cahaya ilmu dari Allah Ta'ala itu tergantung seberapa bersihnya sir hati, lubuk hati seseorang hamba. Artinya, ialah pada dasarnya Allah Ta'ala atau Ibn Athaillah menjelaskan bahwa kita disuruh fokus lawan usaha, jangan memikirakan hasil. Fokus lawan perjalanan tugas kita, yaitu apa nang Tuhan suruh, artinya fokus lawan perintah Tuhan. Jangan fokus menunggu-nunggu pemberian Tuhan. Karena kalau kita fokus lawan usaha, lawan perintah Tuhan, maka apa yang kita harap itu sudah dijamin pasti akan didapat. Jadi mun kawa ditunggu gin kada, apalagi sampai mogok kerja, mogok usaha, mogok wirid, mogok baamal, mogok baibadah karena kalawasan menunggu kadada kelihatan terang-terangnya. Maukah itu bersifat individual perorangan ataukah itu bersifat orang banyak? Apa maksudnya bersifat orang banyak? Coba lihati wahini, jar sidin. Banyak organisasi-organisasi keagamaan umat Islam nang awam nih bercita-cita, bermimpi-mimpi handak bisi negara Islam yang bujur-bujur menerapkan agama Islam, handak bisi persatuan umat Islam, handak supaya negara Islam itu menguasai dunia. Atau kita, masyarakat-masyarakat nang berharap supaya Indonesia negara ini maju melampaui buhan negara-negara Eropa, supaya lepas daripada jeratan hutang, lepas daripada apa, ditindas negara-negara kuat dan lain-lain, lepas dari pengkhianat-pengkhianat pemerintah dan lain-lain bisa. Padahal itu salah lah sebetulnya, itu kada salah. Yang salah ini mana? Bercita-cita, berangan-angan, mengharap ini, mengharap itu, tapi kadada lalu sama sekali memikirakan berusaha jauh nang bertindak, berusaha. Ya lah? Jauh daripada mempelajari kaya apa supaya kita kembali jaya, kaya apa supaya umat Islam itu menguasai dunia, kaya apa supaya kita itu jangan bergantung lawan negara barat, jangan mau ngemis-ngemis lawan urang-urang sugih nang negara barat nih. Tapi inya kada mempelajari, apalagi sampai mempraktekkan tugasnya. Jadi sampai kaya apa aja sia-sia mengharap wahini ada perubahan besar saja terjadi. Lalu jar sidin, lihati sahabat-sahabat Rasulullah. Ada. Sahabat Rasulullah itu ketika mereka hijrah dari Mekah ke kota Madinah, bayangan kita, pahaman kita, buhannya jadi hijrah ke Madinah karena handak membangun negara Islam supaya membalas dendam, merebut kembali kota Makkah supaya berjaya memakmurakan negara-negara Islam, menguasai dunia macam-macam. Bayangan kita. Padahal sahabat-sahabat Rasulullah itu ketika mereka hijrah ke kota Madinah, apa niat yang mendorong mereka itu hijrah, meninggalkan kampung halaman, anak bini, usaha di Makkah, apa? Sebuting aja. Kita ini kada kawa baibadat, kada kawa manggawi suruhan Tuhan. Kita kada kawa manggawi perintah Tuhan, itu aja niatnya. Ini singkat tapi penting banar. Aku kada kawa sumbahyang di Makkah, kada kawa puasa, kada kawa umrah, kada kawa bajumatan ibaratnya nih. Pokoknya kada kawa manggawi perintah Tuhan. Lalu kita diizinakan hijrah, bahancap hijrah. Tinggalakan semuanya, harta apa, usaha, babulik pulang dari nol miskin ke kota Madinah. Kita di kota Madinah kawa sumbahyang, kawa baibadat, kawa puasa, kawa haji. Intinya kawa manggawi perintah Tuhan. Itu aja nang di kapala buhan sahabat. Niat awal nang bagus, mulia, lihat apa hasilnya. Hasilnya kada sampai 10 tahun, sudah bermacam-macam musuh negara yang ditaklukakan. Sampai ke Romawi Persia situ menggatar mendengar apa, orang Islam hendak berencana menyerbu. Ya kan? Sampai di masa kejayaan Khalifah Umar bin Khattab, handak berbagi, kadanya mempajaki masyarakat pang supaya menutupi hutang kekurangan, yang ada malah berbagi duit, peribahasa bingung ke mana membagi. Adakah sahabat waktu hijrah ke kota Madinah, jar sidin, maulah planning, rencana, misi visi, maulah takhtit, perencanaan ini itu ini, strategi, formasi, kena kita menyerang ini, nyerang, kena kita menguasai, kada ada sama sekali. Wala takhtit, wala apa-apa, wala rencana, ibaratnya wala kepintaran, wala kecanggihan, ya kan? Tapi niatnya mulus, semata-mata aku handak menggawi suruhan Tuhan. Tasarah Tuhan apa kenanya. Andai kata niat nang kaya ini tah menjadi mukaddimah, pendahuluan setiap awal tindakan kita sehari-hari. Apakah nang handak kita gawi, bidang apakah nang kita tuguli, sebelum memulai niatnya itu. Aku berusaha supaya kawa sumbahyang, supaya kawa menggawi, supaya kawa bayar nafakah, aku supaya kawa ini, aku supaya kawa, supaya, intinya supaya menggawi perintah Tuhan. Kada perlu pintar banar. Nah, sedangkan kita ini kebanyakannya mikirakan kaya apa supaya pintar dahulu, supaya apa, rencana itu harus terstruktur, sistematis, terorganisir, apa-apa lagi. Ya lah, supaya harus ini, harus belajar ilmu ke kuliah dahulu, lalu belajar. Memang secara syariat memang itu kadada nang menyepeleakan itu, memang harus bekawan lawan ini, belajar lawan nang ahlinya, kursus. Bujur itu berataan penting. Tapi ketika niat awalnya itu kurang bagus atau salah, yang lain ni berataan kadada harga nilainya. Untung-untungan aja lagi. Sekuat mana inya bertahan, berusaha, ya kan? Jadi niat nang semata-mata karena supaya menggawi perintah Tuhan, itu kunci dari segala keberhasilan urang. Lah, tapi ya tadi, mun urang mulai awal niatnya supaya dapat pemberian Tuhan, nah ini pulang salah. Urang beribadah, urang alim misalnya, atau tuan guru melihat kayak Guru Sekumpul, melihat Habib Umar, masya Allah, dihormati urang berjuta-juta, menghormati berjuta-juta urang, maantari duit, berabut bersalaman. Bah, gitu aku harus nuruti kaya apa Habib Umar, kaya apa ibadahnya Guru Sekumpul, kaya apa ilmunya Guru Sekumpul, supaya harta datang kada berpikir, makanya dasar bujur. Guru Sekumpul kah, Habib Umar kah, atau ulama-ulama yang lain nang ulun perhatiakan dan masih hidup yang anumnya ada jua. Nang buhannya itu dasar aku lihat ibadah ilmu, ibadah ilmu, pendapatan makan minum ini dari mana? Diselidiki, dilihati, duit inya diandak usaha apakah, entah wadah urang atau ampun sidin jua. Sidin kada, sidin manuruni sedikit haja, urang manjalanakan. Kadada wala sistem kursus, wala, tapi tiap bulan kawa maulah rumah, kawa maulah pondok, kawa maulah ini, kawa maongkosi sekolahan, kawa ma ini, ya kah? Ini kulihat banyak. Guru Sekumpul tu musala sing ganalan. Murni duit sidin, di mana mancari, turun ke pasar. Sudah nang tuha umur 30 ke atas kada bisa lagi. Waktu 30 ke bawah turun seadanya jua. Maksudnya tuh itu supaya contoh nyata nih, urang mikirakan perintah Tuhan, kehendak Tuhan. Urusan akhirat ini berpikir seadanya. Ya kah? Kita nang masih, ya, antum a'lamu bi umuri dunyakum, jar Rasulullah. Urusan ilmu usaha, ilmu berdagang, jangan jua diabaiakan, tetap diperhatiakan, tetap dijadikan apa, pegangan jua, ya lah. Artinya itu jar Rasulullah, ikam bisa-bisa ikam ai usaha apa nang cocok, bidang apa nang cocok, anu, langkah nang kaya apa diambil, anu, iklim, kultur, lingkungan, keperluan urang napa, itu nang dijual, ya lah. Urang kada perlu nuklir, maka sorang bajual nuklir, misalnya. Itu tetap dipakai, tapi urang nang kita kisahkan tadi, seadanya aja mikirakan. Nah, kita ada bahimat mikirakan, bahimat ubahnya. Cong pulang. Cong kah apa bahasanya? Luput ha pulang, ya kan? Sudah luput rencana sumbahyang maka tertinggal, kewajiban yang lain tertinggal. Kena, kena, kena. Kada kawa mengaji, kada kawa sekolah, kada kawa sumbahyang, kada kawa ke langgar. Nah, itu masalah dunia tah ya lah. Jadi akhirnya kita melihat nyamannya orang ini bisi usaha ini, bisi usaha. Jar Habib Umar tuh di dalam pertemuan antara orang-orang dalam aja, jar sidin, seandainya pondok sidin tah nang berapa ribu mungkin, andai kata handak gratis tah kawa. Tapi lamun diulah gratis, banyak nang marimihakan. Kada mau sekolah bujur-bujur, akhirnya dibiar tetap ber-SPP walaupun seadanya. Dari hasil usaha sidin aja kawa menutupi. Guru Sekumpul tuh hutan Sekumpul ditukari sidin, umur berapa waktu itu, kada sampai 40 kah? Sudah kah? Duit sidin dijual, kada handak baujung, ada nang menyerahkan baujung sedikit barang, baujung sedikit barang, tukaran tanah, gasan kuburan pulang langsung, nang dipikirakan urang langsung kuburan. Mun kita, kaya apa sekira ini payu 10 kali lipat untungnya. Mun urang langsung mikirakan bagi dua. Iya, nang jadi alkah, alkah, muhibbin, mahabbah, apa-apa. Nah, intinya urang nang beruntung batuah ini kada banyak mikir, kita maka sudah setengah stres kada mau guring, masih haja luput, bingung tuh. Isuknya bangun guring, apa yuk nang digawi? Maka malam tadi semalaman mikirakan, ha, kalau nasib, nasib. Ya kah? Jadi itu sahabat Rasulullah. Innama kharajna naltamisu ardan natamakkanu min adai huquqillah. Kita pindah ke kota Madinah mencari tanah supaya kawa melaksanakan haknya Allah. Itu aja. Sahabat lah. Andai kata ditakuni lisanul hal dan melaksanakan kehambaan kita sesuai nang Allah minta, yang Allah Ta'ala fardukan atas kita. Tsumma innahu maulana, lalu Tuhan kita, terserah sidin kita diapai. Nah, ya kah? Andai kata, nah, jadi itu menjadi rahasia kunci kenapa buhannya itu akhiratnya dapat, dunianya apalagi. Tunduk semua dunia, apa, negara-negara barat tunduk lawan sahabat Rasulullah. Padahal andai kata mereka kada hidup, kada makai niat nang kaya itu, artinya niatnya aku kena handak menguasai, kita handak balas dendam lawan Rasulullah, kita sudah cukup, Cukup sudah kita ditindas urang di kota Mekah 13 tahun, 12 tahun, dihina urang, di harta kita diambil, awas kita, kita bubulik, kita maulah ke negara. Andai kata inya fokus mikirakan itu aja hasil, kada mikirakan kayapa usahanya, kayapa perintah Tuhan, kada harapan inya sampai diberi Allah Ta'ala makam menjadi khalifah Allah di muka bumi. Ya kah? "Layastakhlifannahum fil ard." Dijadikan Allah khalifah di muka bumi karena nang inya pikirakan haknya Allah. Itu artinya kita semunyaan bercita-cita, berandai-andai, berangan-angan, mengharap supaya Islam itu jaya, Islam, negara Islam itu terdiri, persatuan umat Islam, umat beriman ini bersatu. Itu hal yang penting, kada ada nang menganggap itu hal remeh, kada penting. Kita semuanya berdoa, berharap kayak itu. Tapi ya tadi, fokus ke situ pada melihat. Wahini, jar sidin, mayoritas umat Islam pas batamu lawan urang di luar siang hari aja kayak itu. Tapi pas malamnya dangdutan, karaokean, ngopi, mahaur urang di tengah jalan, di tengah kartak, catur, bedom seharian semalaman itu. Tapi kena pas siang, pas lagi mana kah, pas lagi sudah pemilu parak, nah ya tak ada rami tak. Kita majuakan si ini, si ini bin ini demi supaya Islam maju. Kalau kada ada, kalau ini kalah, Islam bakal musnah di muka bumi ini, ini. Tapi kena pas bulik malam ya, siangnya kena hari apanya pantenan, kena anu bejoget, merawis, menyawir. Nah, itu tadi. Itu realitanya tah. Artinya tanda bahwa memang mulai awal kada pernah tulus niat ikhlas berharap supaya Allah Ta'ala menyatuakan umat Islam. Apa yang paling akhirnya solusinya apa? Kita ai lagi lawan orang nang kawa dibawai. Nang kada kawa dibawai sudah. Lakum dinukum waliya din. Nah, lalu menyambung ke hikmah nang 111. Berkaitan nih. Jarnya orang nang akil, orang nang berakal atau nang menggunakan akalnya, artinya orang nang dibimbing Allah Ta'ala nih, inya hanya memperhatikan, memikirkan, atau beriktikad apa yang akan Allah Ta'ala perlakukan atasnya. Al-ghafil, orang nang lengah atau bodoh bahasa wahini. Orang bodoh atau orang lengah itu yang kada menggunakan akalnya, inya selalu setiap hari berpikiran apa yang akan inya perbuat. Tapi orang nang berakal, inya berpikiran akan dibuat Allah apa atau akan diapai Allah. Beda antara yang berencana memikirakan berbuat apa lawan yang berpikiran akan diulah Allah apa dirinya itu. Apa maksudnya kayak ini? Jadi kayak ini. Kan kita tadi hikmah sebelumnya kita disuruh Allah Ta'ala fokus lawan usaha. Usaha itu adalah hak Tuhan apa, perintah Tuhan apa, larangan Tuhan apa, kewajiban kita apa. Yalah, usaha nang itu merupakan perintah Tuhan apa, itu nang kita fokusi kalau. Nah, andai kata kita sekarang memasang niat, bertekad sudah mulai isuk seterusnya aku kada lagi mikirakan hasil. Dapat apa, kolehan apa, kada lagi jadi penting. Dibukakan Tuhan kasyaf kah kada kah, diberi ilmu laduni kah kada kah, jodoh datang ke rumah kah kada kah. Pokoknya aku handak merubah mindset gitu orang. Handak memikirakan hak Tuhan apa, gawi. Jadi lamun orang ahli ibadah, aku handak kaya itu jua. Kena bisa aja Tuhan membukakan kasyaf, berarti itu mulai niatnya lain pulang sudah ya tadi. Iya tadi orang baibadat atau urang nang jadi tuan guru, berharap supaya Tuhan memberi karamah, karamat nih, dikenal urang, dihormati urang. Berarti memang mulai awal inya kada mikirakan hak Tuhan, yang dipikirakan hak inya. Intinya inya masih hubbud dunya, hubbul jah, cinta diri, cinta harta, handak supaya duit datang dari langit, keramat tadi macam-macam. Nah, itu. Intinya tadi, kaya apa mau kada mau, fokus mikirakan perintah Tuhan apa, yang maulah Tuhan senang apa, yang maulah Tuhan sarik apa, mikirakan itu aja. Nah, lalu handak, ini kan bagus nih sudah hikmah tadi sebelumnya. Nah, hikmah nang berikutnya ini, ketika kita sudah bertekad untuk melaksanakan kewajiban kita, entah itu ibadah yang wajib, sunnah, atau wirid, atau itu gawian mencari nafkah kah, ke pasar kah, atau pemerintahan kah, tanggung jawab, intinya bagawi dan lain-lain. Pokoknya di situ jar sidin, pian ketika handak melaksanakan kegiatan pian, aktivitas dan kewajiban ibadah pian, harus berakidah, berkeyakinan seperti orang yang berakal. Bukan dengan orang yang ghafil, lengah, dan kada menggunakan akalnya. Apa bedanya? Orang akil di sini, orang berakal di sini, ketika inya mengerjakan, berniat, bertekad handak mengerjakan tugas inya. Nah, kalimat tugas tu umum lah, jar ulun. Entah urusan pasar, rumah tangga, pemerintahan, pokoknya kewajiban pian lah. Orang akil itu ketika inya melaksanakan tugas, inya wajib meyakini bahwa kemampuan inya itu hanya bertekad dan ikhtiar, memilih, bertekad, dan berencana. Sedangkan inya berbuat, berlaku, berkata, dan lain-lain, itu semuanya apa? Ciptaan Allah Ta'ala. Akidah orang beriman memang harus kayak itu ya lah. Apa aja yang kita gawi ini adalah af'alullah, ciptaan Allah Ta'ala. Sehingga ini pertama, hal yang pertama dah. Sehingga inya kada berpegang mengandalkan diri sendiri. Jadi ketika kita sudah bertekad, kita ini, apa jar kita, ranah kita hanya kawa bertekad dan berencana, berkeinginan. Memasang niat, bismillah, nawaitu, sudah aku handak manggawi hak Tuhan, perintah Tuhan, usaha dan lain-lain. Perintah Tuhan, tugas. Janganlah inya itu mengandalkan diri sendiri karena akibatnya kena fatal tadi itu biar badudi. Orang yang berakal itu inya berpegang lawan taufik dari Allah itu dulu. Jadi apa aja nang handak pian gawi wajib pian beriktimad, berpegang kepada taufik Allah. Jadi seketika kita pian handak melakukan atau melaksanakan, pikiran pian, pandangan hati pian adalah mudahan Tuhan memampuakan, memberi taufik, menolongi kawa menggawi tugas. Ke manakah? Pasar kah? Manakah ya kan? Satu. Sehingga inya selalu beranggapan di hati, hari ini, isuk diapai Tuhan aku. Ke mana isuk aku nih, bakal apa nang kugawi isuk? Artinya diapai Tuhan aku isuk, itu maksud hikmahnya. Inya selalu mewanti-wanti tiap hari diapai Tuhan. Bulik dari, keluar dari langgar, bulik dari pengajian atau di sini, diapai Tuhan di sini. Jadinya selalu melihat Allah Ta'ala di dalam setiap af'al perbuatan inya. Itu satu. Orang nang kaya itu pulang ciri kedua. Ciri kedua, orang kaya itu kena inya senantiasa maamalakan adab dan iman kepada masyiatullah, kehendak Allah Ta'ala. Napa jar Tuhan? "Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa an yasha Allah." Jangan ikam terburu-buru yakin banar kawa menggawi sesuatu, berjanji kawa menggawi apa aja tanpa mendahului dengan kalimat insya Allah. Ya, coba. Orang nang berakal, ciri-ciri kedua itu apa? Setiap tindakan inya atau sebagian besar tindakan inya selalu insya Allah. Insya Allah kawa menggawi. Kawalah pian menggawi, kawalah datang, insya Allah. Kawalah tuh, insya Allah lah. Bukan sekadar muntung aja baucap mudah-mudahan insya Allah, tapi memang dari hati inya meyakini bahwa rencana itu inya hanya kawa qasad lawan azam aja, kawa bertekad dan berencana. Soal jadi kada jadi, mudahan jadi mun Tuhan handak. Kalau sedang, ya kah? Ya lah. Orang nang kada berakal, nang lengah tadi, nang ghafil tadi, itu kada, inya kada percaya lawan kehendak iradah, inya kada menghormati, kada percaya, kada beadab lawan sifat iradah Allah Ta'ala. Inya kada beradab lawan qada dan qadar. Syarat orang mukmin itu supaya imannya lengkap, di antaranya apa? Beriman lawan qada dan qadar. Apa itu qada dan qadar? Qada itu adalah Tuhan tahu apa yang terjadi. Qadar, apa yang terjadi sesuai kehendak, kepengetahuan Tuhan, itu namanya qada dan qadar. Apa itu qada dan qadar? Tuhan menghendaki kita semalam tuh, mulai dahulu Tuhan menghendaki kita jam 9 lewat ini, habis Isya malam Sabtu, berkumpul sini pengajian. Lalu wahini terjadi sesuai pengetahuan Tuhan, ilmu Tuhan, itu namanya qadar. Ya, orang beriman tuh wajib inya beriman dengan qada dan qadar. Bukti bahwa inya beriman lawan qada dan qadar, inya berucap insya Allah. Artinya berucap maksudnya di hati tah. Kita kan kada ada urusan lawan orang, misalnya ada nang kita gawi, kada perlu di hati kita, tapi insya Allah. Orang ghafil, orang nang lengah, orang nang kada menggunakan akal, inya kada mengerti atau kada memakai sama sekali insya Allah tah. Bagi inya tuh berataan pasti, mun aku handak berarti jadi tah. Jadi, tenang aja, isuk kita menangakan pemilu. Ayo ya, jangan meragukan ikam, meragukan aku, jangan apa. Ayo ha, ikam ni kaya meremehkan aku ha. Nah, ya tah, itu muntung orang-orang ghafil ini. Ketiga, nah, ketiga, orang nang akil itu, orang berakal itu, artinya orang berakal di sini maksudnya orang beriman, orang nang bujur berjalan sesuai makrifat Tuhan nih, artinya sesuai dengan kehendak Tuhan dan bujur-bujur inya paham, orang paham tah, orang berakalnya orang paham. Andai kata ternyata hasilnya di luar dugaan inya, kada tercapai apa nang inya harap, ya maulah usaha gagal, bangkrut. Bedatang disuruh urang mundur balik. Dipadahi biniannya, kita badangsanakan aja lah, pian terlalu baik. Oh ya kah, mestinya aku membawakan parang supaya jangan dianggap baik. Intinya kada tercapai itu. Kalau kita beobat kada sembuh, misal, bedatang kada ada orangnya, beusaha luput, ya kan? Nah, orang nang berakal, orang nang paham lawan Tuhan, orang nang beriman itu, inya mudah husnudzan bahwa Allah Ta'ala memilihakan yang terbaik. Ini nang terbaik dari Tuhan untuk inya. Andai kata aku usahaku berhasil, mungkin aku bakal ini. Andai kata tujuanku, niat aku, cita, kehendak aku tercapai, mungkin bakal mudarat. Andai kata aku berjodoh lawan binian ini, mungkin aku bakal. Inya mudah husnudzan. Kenapa mudah husnudzan? Karena sebelum-sebelumnya inya sudah, insya Allah, percaya lawan apa, meyakini itu iradah Tuhan mulai dahulu sudah sebelumnya. Sebelumnya pulang inya sudah meandalakan taufik Allah Ta'ala. Dan sebelumnya pulang inya, niat inya itu yang penting menggawi perintah Tuhan. Tuhan menyuruh bedatang, bedatang inya. Tuhan menyuruh beusaha, beusaha. Tuhan menyuruh ke pasar, ke pasar. Jadi inya mulai niat awalnya tuh sudah bagus. Niat awalnya itu adalah menggawi perintah Tuhan. Jadi andai kata kada sesuai target, manusiawi kalau inya merasa, oh iya kah, takajut sedikit atau sedih sedikit, tapi kada sampai merubah pendirian atau merubah apa prinsip inya, pondasi inya, keimanan inya. Nah, keempat, hasil. Jadi ini nang kedua, ketiga, keempat ini hasil dari nang pertama tadi. Nang keempat apa? Orangnya hati lapang, pikiran tenang. Kalau pikiran lapang, hati tenang, awak inya sehat. Masih meminimalisir, mengurangi ancaman penyakit macam-macam. Nah, jelas. Kenapa? Karena inya memang kada tapi pikirakan. Takajut, sedih sedikit, tapi inya ingat sudah. Husnuzan lawan Tuhan, inya beriman lawan kehendak Tuhan. Masyiatillah nih, inya mulai awal begantung lawan taufik dari Tuhan, mulai awal niatnya karena menggawi perintah Tuhan jua. Itu kenapa inya tenang. Itu kenapa inya kada gampang jua sakit. Kada gampang dapat gangguan jiwa, depresi. Ya lah. Sebaliknya, orang nang ghafil, lengah dan lupa dari Allah Ta'ala itu tadi apa? Niat awal inya menggawi kada karena Allah, kada karena melaksanakan hakullah, hakullah, tapi nafsu, serakah, tamak, hubbud dunia, macam-macamnya sudah. Bangga-bangga supaya kawa viral, supaya kawa jadi kaya sosialita, sosialita, supaya kawa tenar, supaya kawa jadi dianggap orang sukses, owner, owner. Oh, ini anu ini. Apa itu jar owner jar orang kampung? Anu. Makanan, makan makanan anu. Karena inya niat awal dasarnya kada karena Tuhan, karena kada melaksanakan hakullah, tapi melaksanakan hak nafsu, hak diri sendiri, maka inya pasti ya'tamidu ala nafsih. Inya bergantung mengandalkan dirinya sendiri. Bukan kadada lalu melihat taufik Tuhan, pertolongan Tuhan, kada, inya yakin sudah diri jagau, diri harat, diri bungas banar sudah, diri kuasa. Ketiga, inya kada ingat lawan Tuhan ya lah, sudah, inya sudah mulai bergerak, kada ingat lagi lawan Tuhan. Tiba-tiba itu deh mendapat musibah tadi, bangkrut, kada tercapai, kada sesuai target. Nah, ditolak orang, apalagi apa kira-kira reaksi orang kayak itu? Gampang kagetan, takajut, baperan. Gampang takajut, gampang limpat sakit hati, limpat sedih, limpat kecewa, limpat anu depresi, ya lah. Pokoknya takajut banar sudah. Kenapa? Karena di akal inya tuh kada ingat bahwa ini insya Allah, insya Allah. Mun Tuhan handak. Dikiranya lamun aku nang handak. Kada ingat inya bahwa lamun Tuhan handak. Nang inya ingat apa? Mun aku handak, ya tak. Aku ni lain orangnya. Oh, bahasa Tuhan nang kada keingatan ini. Inya kada percaya lawan, kada ingat lawan qada qadar, kada ingat lawan insya Allah tadi kehendak Tuhan. Lalu akhirnya karena tadi takajut dan sakit hati, kelimpatan dan macam-macam apa. Inya kada berbaik sangka, malah jahat sangka lawan Tuhan. Nah, mbahnya hanyar ingat Tuhan, mbah nang sudah terperosok, hanyar ingat Tuhan. Ya Allah, dosa apa lagi aku ni ya Allah? Maka ulun sudah bersedekah, ulun sudah maulah langgar, ulun sudah Ulun sudah banyak berbuat kebaikan, apalagi ulun sumbahyang gitu sudah. Walaupun duha bakunut, walaupun tengah malam baanu jamak kasar, tiga sumbahyang, lima sumbahyang. Ya kan? Ulun sudah ini. Inya kada lalu menganggap bahwa, oh, mungkin Tuhan merencanakan yang baik, Tuhan hendak menjauhkan aku dari mudarat, makanya Tuhan, kada Tuhan. Kada lalu sama sekali nang inya pikirakan tadi, ya tadi, barataan Tuhan buruk, Tuhan kada bisa memilihakan, Tuhan jahat, kada ada lalu pengasih penyayangnya, ya kan? Sama-sama. Itu nah kita lihat hasilnya kalau orang wahini ada nang beluncat, ada nang minum Baygon, ada nang mairis tangan, kuitan nukarakan lading gasan mairis bawang, mairis urat nadi, tali Jepang gasan gantung diri, dan macam-macam lah, ya kah? La yuhsinu dzan bi ikhtiyari. Inya kada baik sangka lagi, inya buruk-buruk sangka habis. Nah, selebihnya apa? Seterusannya umbah nang inya takajut, inya buruk sangka lawan Tuhan, apa kena pulang dampaknya? Inya menjalani hidup dengan dada sesak, kadada lapang-lapangnya, emosi kada kawa dipenderi, jangan digayai, hanyar dirawa aja, disenyumi. Apa yang mahulut-hulut kah ya? Mentang-mentang aku kaya ini, jar kawannya, aku tahu aja kada kisah ikam. Pas nih, masih aja lagi bapender, jauh badiam deh. Kan kada menyuruh badiam deh. Nah, jar. Apa pian nih? Rawat anak kah, bini kah, apakah, kada tahu kisah, kada berdosa, tiba-tiba melampiasakan ke orang di rumah nang paling kada badaya. Ya tadi ya pang sudah, kenapa? Inya bulik dari pasar kaya itu pang hasilnya tadi. Mahmum, maghmum, apa? Banyak pikiran, banyak gelisah, galau, dan lain-lain. Kelimpatan nih maksudnya, kada kawa lagi mengontrol diri. Sedih sedikit wajar, ya kah? Nah, kecewa lawan perilaku orang yang kada menghargai, wajar seadanya, ya kah? Mun sampai nang tadi limpat sampai, ya tadi, nang haram digawi, ya itu sudah. Mu'arradan lil amrad an-nafsiyah. Orang kaya itu paling rentan berpenyakit, yang terus sakit jiwa. Sedih, galau, kelimpatan, lalu akhirnya kada mau makan, mogok makan. Gara-gara mogok makan tadi, ini tadi, lambung, asam lambung, itu, itu, ini, itu, ini, itu, penyakit pulang. Lamun dipikirakan napa, dipikirakan, lamun maut jua dah mambuliki ke dalam diri nih, kenapa aku jadi sampai kini kada mau guring, sakit anu sampai bakalahi lawan anak, bini, tetangga, kuitan, mintuha, anak buah, macam sealaman. Kenapa jadi sorok kayak gini, ini sampai anu, rokok tiga sulap sudah, lawan korek apinya tataguk sudah berataan. Kenapa aku pina kaya ini, pina kaya buta kaya itu, pina kaya, kalau dipikir-pikir nih, ya itu apa salahnya? Nafsu tadi pang. Kalau dipikir nafsu, artinya napa garang? Sorang kada dapat mati kelaparan kah? Mun bangkrut umpama nih maksudnya. Nah, jadi ini rincian nang kaya ini nih, satu persatu ini gambaran dari maksud Ibnu Athaillah As-Sakandari. Orang nang berakal, nang menggunakan akal, cahaya akalnya, kaya itu inya. Perjalanan inya, reaksi inya, aksi dan reaksi inya. Aksi dan reaksi inya kaya itu, reaksinya ketika mendapat nang kada sesuai. Ini, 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 apa? Mun dapat napa nang inya kehendaki sesuai kehendak atau sesuai nang menyamani inya, syukur dan kada tapi gembira berlebihan. Gembira-gembira tapi kada berlebihan, ya lah. Mudah tah syukur orang kaya ini, karena inya masih ingat Tuhan. Kada harapan kufur, karena inya masih ingat bahwa ini taufik, ini sangka baik, ini pertolongan, ini kemudahan, ini kemurahan, kemudahan dan kemurahan Tuhan. Jadi orang kini senang terus. Orang kayak ini sesuai sabda Rasulullah nih pulang. Orang kayak ini adalah, ya kan, sesuai sabda Rasulullah. Jar Rasulullah apa? Ajaban li amril mu'min, amruhu kulluhu khair. Ajaib, luar biasa, jar Rasulullah, perkara orang beriman. Lain orang Islam lah. Islam bisa aja kada ingat lawan Tuhan, beriman. Amruhu kulluhu khair. Semua perkaranya bagus berataan. In asabathu darra sabar fakana khairan lah. Inya dapat musibah kada sesuai rencana, kada di luar dugaan, sabar inya. Kawa sabar, kenapa kawa sabar? Inya beriman. Tanda beriman, praktek inya beriman, ibadah inya beriman tuh ya tadi. Inya melihat gawian Tuhan, taufik Tuhan dan lain-lain. Sabar inya, karena itu inya kawa sabar. Jadi sabar tuh kada mesti artinya maharing banar tuh, iya kah? Sabar tuh artinya, ah sudah, aku kada karena itu jua, aku biar kada karena, biar kada pakolehan gitu, tapi turun ke pasar karena Tuhan menyuruh, hakullah. Sabara, lalu inya sabar, fakana khairan lah, maka itu nang terbaik bagi inya. Apa artinya terbaik bagi inya? Pada saat apa inya melihat hasil dari sabar inya di dunia dan di akhirat lebih ganal lagi. Kena inya suatu saat tahu, andai kata kada tahu ya tetap harus baik sangka. Andai kata kena tahu, oh ternyata Tuhan hendak menjaga aku, jaka aku dapat semalam toko itu kebakaran, jaka aku kawin lawan binian itu disembelihnya aku atau, oh ternyata biniannya nih anu jua, anu dukun jua soalnya, kira aku binian pina, ya kah? Wa in asabathu sarra syakar fakana khairan lah. Mun inya mendapat keuntungan atau mendapat yang nyaman dari usaha inya, lalu maka karena inya beriman tadi, inya gampang bersyukur, inya mensyukuri. Artinya mensyukuri apa? Menggunakan untuk taat ibadah, hakullah pulang, barian Tuhan digunakannya pulang yang gasan menghimungi Tuhan. Ya lah, barian Tuhan dipakainya gasan mahimungi itu Tuhan. Syukur tah yang sebenar-benar arti tolak ukur syukur tah itu bukan muntung aja berucap syukuri aja nang ada, ada, yaitu prakteknya syukur. Fakana khairan lah, maka itu tetap jua membawa kebaikan baginya, akan ditambahi Tuhan, akan disimpanakan Tuhan pulang nang banyak lagi di akhirat. Jadi itu maksud Rasulullah, urang baiman itu nasib inya bagus tarus. Kita kan nang kita mikirakan ini kan nasib lah. Urang kenapa malam ini misalnya, atau urang kenapa malam kada mau guring, kada mau istirahat, tetap mikirakan usaha, mikirakan pendapatan, mikirakan kaya apa supaya ini, supaya ini, supaya ini, supaya ini. Kenapa? Karena mikirakan nasib. Aku mun tuha kena garing, busia kadada simpanan duit, busia kadada rumah, busia kena anakku sampai tuha aku mati, anakku kena pindah-pindah rumah, diusir juragan kos, juragan bidakan misalnya. Ah, kan yang dipikirkan orang nah nasib manusiawi tah pulang. Cuman mun kada baiman, nah ini nang jadi kada manusiawi. Ya kan? Mun dipikir-pikir itu masalah nasib. Mun mikirakan nasib ini kada ada kisahnya lagi tah. Maulangi pulang pelajaran selama 2 tahun, 3 tahun mikirakan nasib tadi pang. Macam-macamnya sudah nang kita bahas sudah. Ya lah, yang dibahas ulama sudah bahwa kita dahulu mahawatirakan macam-macam 10 tahun lalu, wahini kita ternyata baik-baik saja. 5 tahun lalu kita mengganang kalau ini, kalau ini, kalau ini, ternyata aman-aman aja. Lalu pang, siapa nang maulah kita ini penakutan tarus, bapikiran tarus? Asyaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Syaitan nang maulah, manakut-nakuti, kena ikam sakit, kena ikam garing, kena ikam habis duit, kena ikam bini ikam diambil urang, kena ikam kada dihormati urang, kena ikam dihina urang, kena ikam hidup, ya kan? Ternyata kada seseram nang ditakut-takutani oleh syaitan tadi ya. Ya tadi, malawan syaitan, malawan hawa nafsu ini satu-satunya adalah dengan ilmu, zikir, fikir, tafakur. Wirid kaya apa aja usahakan jangan ditinggal. Fikir, tafakur di dalam setiap waktu, setiap kegiatan diusahakan supaya maisi hati kita dengan tafakur, artinya maisi kegiatan hari-hari kita dengan tafakur. Jadi sebelum memulai gawian tu sudah kada takajut lagi kena mun ternyata kada sesuai harapan. Mun memikirakan hasil bahimat, ya tadi, ulun nih mikirakan hasil, kada sampai pang setahun, sebulan gini kada sampai pang aja. Mun hasil tu napa nang dipikirakan hasil? Niat utama, misal semestinya nih niat utama mikirakan supaya mun balajaran, malajari dapat pahala atau hakullah nih. Zakatnya ilmu adalah belajaran. Urang minta, urang maharap belajar. Itu niat utama. Niat sampingan nang bagus, nang bagusnya nih, urang paham. Itu masih niat sampingan, jangan jadikan niat utama. Niat sampingan itu supaya urang paham, niat-niat sampingan yang lain nang bagus nih apa? Urang babanyak supaya nang dapat apa, misal nih niat gitu. Supaya nang banyak nih dapat paham, lain nang supaya banyak, supaya makin sohor, makin tenar, makin terkenal, lain pulang. Urang banyak nang dapat faedah, banyak dapat pahaman misalnya niat nih. Nah, niat sampingan itu kada tercapai, kada masalah. Niat utama sudah tercapai misalnya, jalan. Sehingga ketika berubah-ubah keadaan, umbah anu rami, umbah anu sunyi, umbah anu banyak, umbah anu dikit, umbah anu garing, umbah anu uyuh, umbah anu sehat, umbah anu apa, umbah anu hujan, umbah anu kada, tetap berlanjut. Nah, coba mun niat setahun-tahun ini balum anu aja lagi sudah, balum ada aja lagi nang maantari mobil Alphard, nah, bungul lalu lah. Maksudnya talah itu jua nang mangaji. Bah, aku setahun mangaji wadah sidin kada ada tabuka kasyaf lagi. Kaini-kaini aja jua sih. Sumbahyang kada tapi pina mangoler jua sumbahyang. Ikam menunggu apa niatnya mangaji apa, supaya tarabang ke langit kah, supaya tabuka kasyaf, supaya kawa mengintip tetangga baanuan kah apa? Nah, kalau ini aja ngaji kayak itu aja bunyi rizki ditanggung Tuhan kayak ini rizki aku jar bah taman ampih lah ya, ya sudah. Semuanya tagawian kita intinya. Makanya tadi disisihakan tah, disisihakan, dilatih berdoa itu. Waktu berdoa itu biar kada tahu bahasa Arabnya kayak apa, disisihakan di dalam hati ketika berdoa itu. Anu, ya tadi jar apa Imam Junaid tadi atau jar Abdul Qadir Jailani kah? Apa, jadikan wahai Allah Ta'ala tadi puncak keinginan angan-angan ulun itu adalah menggawi, memperhatikan hak pian, kepentingan pian, bukan kepentingan pribadi, bukan hak ulun pribadi. Artinya di hati itu, di dalam doa itu mengharap supaya Tuhan membukakan hati ini, meningkatakan iman. Dari iman ini meningkat, ilmu sudah ada, sehingga tadi mengharap Tuhan memberi taufik kawa setiap hari, tiap kegiatan sebelum menggawi kegiatan itu ingat ini taufik daripada Allah Ta'ala. Ini kita kada tahu diapai Tuhan 10 menit lagi, sejam lagi, sehari lagi, isuk pagi diapai Tuhan. Kita hanya penonton, kita hanya menunggu, kita hanya melihat, kita menggawi ini karena Tuhan himung. Ya lah. Apa aja hasilnya kada jadi alasan, kada harapan merubah Aku kada harapan merubah niat, ya lah. Pokoknya ya tadi gawiannya semunyaan tadi karena iman, ajaban li amril mu'min. Supaya perkaranya ini baik berataan, bagus berataan, tatawa tarus, himung tarus hati. Kenapa tadi? Berkat iman. Jadi mun ya ibaratnya tah bakal hidup ini kadang ngalih-ngalih, sebetulnya iman aja lagi. Yang mun nang bujur-bujur kita supaya kawa menggawi barataan, kawa istiqamah, kawa tenang, kawa guring nyaman, kawa tatawa di rumah nyaman, kawa baurusan orang nyaman, sebetulnya kita perlu iman. Allahumma kama mananta alaina bil iman fazidna minhu. Doa orang bahari gitu. Pian memberi Islam tanpa ulun minta, tambahiakan Islam waktu ulun wahini minta. Pian memberi ulun iman, padahal ulun kada pernah minta mulai halus, mulai lahir. Maka wahini ulun minta tambahiakan, jagaakan, tambahiakan. Maka tambahiakan iman waktu ulun baik sangka lawan pian waktu dahulu pian ulun kada minta Islam iman, pian barii. Apalagi mun ulun minta, maginnya pian tambahi. Afiah kaitu, rizki kaitu jua. Kaitu ai lagi alasan supaya kita baik sangka lawan Tuhan itu tadi. Mudah-mudahan Allah Ta'ala membimbing hati kita agar senantiasa berbaik sangka lawan Allah Ta'ala, agar senantiasa memandang Allah Ta'ala di dalam setiap af'alnya, perbuatannya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mematikan kita di dalam iman, ihsan, husnul khatimah dengan niat itu. Al-Fatihah. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin mahbub syafi'i wa farijil kurub wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma kama mananta alaina bil Islam fazidna minhu, wa kama mananta alaina bil iman fazidna minhu, wa kama mananta alaina bil afiyah fazidna minha, wa kama mananta alaina bil umur fabarik lana fihi ya maulana ya mujib ya habib ya mughith arsalna ilaika bil habib taqdi hajatina wal muslimin qarib. Allahumma afina min balaik wa lutuf bina fi qadaik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasid waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasid waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasid waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Taqabbalallahu minkum.